السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Yami kita gonse di Allah subhanahu wa ta'ala buye wazoni kita gonse malaliso nintendele zibite kwa bwana watu wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ninili watu wose kumaso malaliso ameneo abite kwa kubanja yake masahaba yake kumaso lisho tonse amene tukusadila chikuso chake insha Allah, amin. Abalanga konda Allah subhanahu wa ta'ala Allah mu Qur'ani yake yokondedwa akuyankula kunena kuti يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. الله mawake olemekezeka kuyankhula kunena kuti inu anthu nditwife ndakulengani kuchokera kwa mwamuna mmodzi komanso mkazi mmodzi, ndipo ndakupangani kukhala mitundu komanso mafuko kuti muzidziwana. Ndithu olemekezeka kwambiri pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala ndi amene ali ndi kumuopa iye Allah subhanahu wa ta'ala kapena amene ali takwa. Ndi lero lino alhamdulillah insha Allah, amin, tikhala tukamba za nkhani ya munthu amene adali bwezi la mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, munthu amene anasiya ufumu komanso chuma cha makolo ake kuti apeze kuwala kwa Islamu. Ndithu munthu ameneyo ndi Salman al-Farisi amene anadziwika bwino kamba kosiya chuma chake chonse, ufumu, ulemerero wa makolo ake, cholinga choti afunefune choonadi cha Islamu. Salman al-Farisi adali wochokera m'dziko lija la Persia, ndipo bambo ake adali wodziwika bwino kwambiri, adalinso ufumu mmodzi mwa atsogoleri a zipembedzo zawo, chipembedzo chawo chomwe amagwadira moto. Ndipo bambo ake ankamkonda kwambiri Salman al-Farisi mwakuti nthawi zonse ankamutsekera nyumba ndi cholinga choti amuteteze muja achitira anthu ena kwasiya atsikana awo m'manyumba ndi cholinga chonena choti awateteze kumafitina a dziko lapansi. Ndipo Salman al-Farisi mu tsiku lina ankayenda mu njira, bambo ake atamutuma, ndipo adadutsa pachali china chomwe adawava akhristu akupemphera, ndipo adali ndi chidwi kwambiri. Aziyankhulira yekha nanena kuti kupemphera uku ndi kwabwinoko kusiyana ndi kupemphera kwathu kuja. Ndipo iye adabwerera ku nyumba adawafotokozera zomwe adazionazo, ndipo bambo ake sadakondwere adamutsekera Salman al-Farisi mu ndende nammanga, koma iye atapeza mpata wothawa adathawa napita ku dziko lina la Sham kumene kuli ku Syria. Abalanga konda Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'ani yake akuyankhula kunena kuti afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam fahuwa ala nurin min rabbih, kodi amene Allah wamutsegulira chifuwa chake kuti alandire Islamu, kodi iye sali pakuwala kuchokera kwa mbuye wake? Ndithu abanga konda Allah subhanahu wa ta'ala, Salman al-Farisi ankafunafuna kuwala ndi zimene zidampangisa kuti asiye china chilichonse, ulemerero wonse umene anali nawo wa bambo ake. Ndipo iye anadziwika bwino ndi kuyendayenda madera osiyanasiyana cholinga chofuna choonadi, akuti iye adakhala ndi azitsogoleri osiyanasiyana a Chikhristu ndi cholinga chofuna kupeza chikhulupiriro choona chenicheni, umodzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo mmodzi mwa atsogoleri omwe adakhala nawo adatsala pang'ono kumwalira, akuti adamuphunzitsa ndi kumufotokozera Salman al-Farisi namuwuza kunena kuti nthawi itu yakwana mwana wanga kuti mneneri womaliza adzaonekere ku Maarabu, ndipo mneneri amene adzasamukira kumalo kumene kuli mitengo yambiri ya tende pakati pa mapiri a miyala yakuda. Ndipo mphunzitsi nena anamufotokozeranso Salman al-Farisi zizindikiro za mneneri amene adzatsikire ku Maarabu. Ndipo chizindikiro choyambirira zindikano kunena kuti adamufotokozera iye kunena kuti mneneri amene sadzadya sadaka chopereka china chilichonse mu njira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo mneneri ameneyinso chizindikiro chachiwiri adzakhala kunena kuti akudya mphatso yopatsidwa ndi anthu. Chizindikiro chomalizira chimene adampasa chidali chonena kuti mneneri ameneyu adzakhala ndi chidindo cha uneneri pakati pa mapewa ake. Ndipo Salman al-Farisi atamva izi adayamba ulendo wopita m'dziko la Maarabu, ndipo analipira anthu ena gulu lochita malonda ndi cholinga choti amutenge apite naye ku Maarabu. Koma mmodzi mwa anthu ochita malonda
anamunamiza namugulitsa ngati kapolo kwa muyuda wina, ndipo muyuda anapita naye ku Yathriba, lero lino kumene timakutcha kunena kuti ku Madina. Abanga wonda Allah subhanahu wa ta'ala zindikira kunena kuti Salman al-Farisi atangofika ku Madina anazindikira kuti malowo ndi amene mphunzitsi uja adawafotokoza, adawanena. Ndipo akuti mu tsiku lina iye ali mtengo wa tende adamva za mneneri amene kunena kuti mneneri wina wotchedwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam watulukira, ndipo iye akufalitsa za umodzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo iye sadachedwe koma kupita kukamuyesa ndi zizindikiro zomwe adapasidwa ndi m'busa uja. Mu tsiku loyambirira limeneli Salman al-Farisi adatenga chakudya, narration ena amanena kuti adatenga tende ndipo adapereka kwa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nanena kuti ndikukupatsani ngati sadaka. Ndipo mtumiki atalandira sanaje koma wapatsa anzake. Mu tsiku lina Salman al-Farisi anatenganso tende imwe uja ndikumpereka kwa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndipo iye Salman al-Farisi adayankhula kuna kuti ndikukupatsani mphatso, ndipo mtumiki anaja limodzi ndi anzake. Ndipo kumaliza, ndipo wambonena abalanga kwa Allah subhanahu wa ta'ala amayankhula kunena kuti chizindikiro chomalizira akuti Salman al-Farisi munthawi imene kudachitika maliro adakhala kumbuyo kwa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndi cholinga choti aone chizindikiro cha uneneri. Ndipo mtumiki anazindikira ndipo anagwetsa pang'ono chovala chake ndi cholinga choti Salman al-Farisi aone. Ndipo munthawi imene adaona chizindikiro chimenechi iye adavomereza, kwinaku akulira komanso akusangalala kuti wapeza choonadi. Ndipo mtumiki adamuthandiza Salman al-Farisi kumuwombola ngati kapolo, pomuthandiza limodzi ndi asilamu ena kudzala mitengo ya tende yokwana 300 komanso kupereka miyala ya mtengo yapatali kwa muyuda amene amakhala ndi Salman al-Farisi. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ani yake ilemekezeka akuyankhula kunena kuti alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiy alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fil tawrati wal injil. Nditu amene akutsata mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mneneri yemwe sakudziwa kuwerenga komanso kulemba, amene akupezeka mabuku ayo monga Tora komanso Injil. Salman al-Farisi abanga konda Allah subhanahu wa ta'ala. Uyutu ndi Salman al-Farisi yemwe adadziwika bwino pa nkhondo pamene adani ambiri anafuna kuwukira mzinda umenewo wa Yathriba, lero lino umene timawutcha kunena kuti Madina. Ndipo Salman al-Farisi anapereka nzeru imene iye adamuuza mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam za kukumba ngalande, ngakhale kuti pakati pa muhajiruna komanso ma ansar padali mikangano. Ndipo mtumiki adawafotokozera iwo kunena kuti ndithu Salman al-Farisi ndi mmodzi mwa ife. Ndipo iye adamuuza kunena kuti ya Rasulullah, ifetu ku dziko la kwathu timati tikakhala ndi mavuto adani akatizungulira timakumba ngalande ndi cholinga choti asapeze mpata wotifikira adani amenewa otigonjetsa. Ndipo mtumiki adayitenga nzeru imeneyi ya Salman al-Farisi nauza anthu ake, ndipo asilamu adayigwiritsa ntchito nzeru imeneyi, ndipo anthu adapambana Maarabu kamba ka nzeru yomwe idadza ndi Salman al-Farisi. Ndipo Salman al-Farisi adakhala mmodzi mwa masahaba omwe adali chifupi ndi mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Phunziro lomwe tikulipeza muulaliki wathu lero lino abanga konda Allah subhanahu wa ta'ala, komwe timachokera kapena mtundu omwe tili, satipangitse ife kulephera kufunafuna choonadi cha Allah subhanahu wa ta'ala, kulephera kufunafuna maphunziro a Chisilamu, kulephera kufunafuna umodzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Taonani kuti Salman al-Farisi adasiya chuma chake, adasiya ulemerero wa ufumu, adasiya china chilichonse chimene adali nacho kamba kufunafuna choonadi, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala adampasa choonadi. Tiye tikhale gulu lija la anthu olimbikira pofuna choonadi cha umodzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, pofunafuna maphunziro komanso chiphunzitso cha mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Salman al-Farisi lino ndi mmodzi mwa masahaba otchuka omwe adafuna maphunziro a Chisilamu, adasiya china chilichonse chomwe adali nacho, zimene iwe ndine lero lino sitingapange. Lero lino ambiri tikufuna chuma ndipo sitikugona tulo, koma chuma chimenecho tidati tachipeza
ndithu sitingachisiye kamba kakuti tufuna choonadi kapena tufuna chiphunzitso cha Chisilamu ngati mmene adasiyira Salman al-Farisi. Tiye tikhale gulu lathu ofuna chongokonya Allah subhanahu wa ta'ala, ofuna chiphunzitso cha mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, cholinga choti nafenso tizakhale chifupi ndi mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ngati mmene adakhalira Salman al-Farisi. Wama alaina illa al-balaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.